Traktir kalau bapak buat Kayak rokok. ada yang ngintip kue. Buat kita itu. Lo tahu, gue tunggu gue nanyain. Gue dari tadi kayak orang rasa asam-asam, orang rasa manis-manis sama lo. Jangan begitu bapak lu. Kok kalau panitia ngedenger? Lah abang lu orang ngedenger mah, salah nambah segede di kebo. Tapi bohong, bercanda. Bercanda. Ya, bercanda. Tentang diambil serius. Jangan. Jangan. Tadi udah dibagi rokok. Rokok ese. Sama siapa sih tadi? Kelupaan saya. Oh no, alhamdulillah baik banget. Tapi saudara kita om kali mah. Angger. Hah? Asal dikasih ngaku saudara. Saudara gua deh mah kalau ngaku. Kalau ngaku. Kalau ngaku. Berhubung dia mah kayaan gua belangkat jadi orang ngaku. Eh buset. Tong begitu atuh ah Tapi kayak. Lebay ini mau dia udah ngaku malu. Iya, alhamdulillah ya Iya, bapak ya. alhamdulillah. Ya, mana sih orangnya tadi? Ini bukan, mana ya? Lah bapak lu dong bagi rokok kita apa? Tadi katanya dia kalau Bang Jiung nyanyi katanya bininya mau diaur-aur katanya. Aur-aur duit. Pasir. Udah kayak kucing. Ya, alhamdulillah ya Malia. Orang sini kompak-kompak. Iya. Alhamdulillah. Nah, sekarang gini ya kalau saya nyebut Cikiwul, semua bareng-bareng istimewa gitu ya. Nah, Sesuai temanya ini malam. Hiburan rakyat Cikiwul istimewa. Siap-siap. Cikiwul. Istimewa. Orang kompak. Sekali lagi. Sekali lagi Cikiwul. Istimewa. Wah, luar biasa. Semoga Cikiwul ke depan semakin istimewa. Ya, seperti Jabar semua. Ya, sama ini di Jabar. Sama. Iya, masyarakatnya Pak Dedi. Ya, malam. Apa? Nah, Ini ini ngomong-ngomong acara apa sih bapak? Buset, barusan gua ngomong, lu budek. Orang bejiwun begini. No, baca no, kerja kemarin lu bisa baca ora. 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 Lah urut padahal lu mah sekolahnya lulusan SR lu mah. Iya lah bapak lo. Buset, Akbar, mau lu tahuin se Akbar mah. Emang tahu itu apa bacanya? Coba baca Bar, apa Bar bacanya Bar? Lalu jadi kayak ular keket Bar. Ya alhamdulillah orang sini kompak-kompak. Ya yang depan duduk satu, duduk semua. Ya, yang belakang diri satu, diri semua. Ah, orang sini pada muslimah. Iya, muslimah. Palanya pada dibungkus normal lo. Iya. Iya, alhamdulillah. Bini saya gitu palanya dibungkus tuh. Nah, iya muslimah bapak lu ya. Ah, lu mah botak. Botak. Botak emang. Tapi alhamdulillah bagian begitu kayak sekarang bini saya sama ngaji getol banget, Pok. Ya, alhamdulillah, Pok. Wah, ini ngajinya nih hari Senin ngaji, Iya. Selasa ngaji, Rebo ngaji, Kamis ngaji, Jumat ngaji. Murun ah. Saking getolnya dia mah. Alhamdulillah. Iya, Senin ngaji bajunya warna kuning. Selasa ngaji bajunya warna biru. Rebo ngaji bajunya warna merah. Kamis ngaji bajunya warna hitam. Lah dapat sebulan ngaji utang sampai seleher. Tak banget orang laku naco. Lalu ngutangin mau baju kalau ngaji. Lah iya. Bang kita mau dibagi. Lah nggak lah baju pok di lemari apa udah seumbu kan masih orang punya baik. Ya orang sini nggak sama begitu ya. Lah ganti modi Ya, Bang, lagi ya. kok ya. Bang. Bilok modi itu lagi malu makanya ya. Bininya sama orang bang. Sama. Sama ya. Lah baju apa udah selemari lebaran masih beli baik. Lah kita mau kolor buduk tuh orang ganti-ganti sampai udah 3 kali lebaran. Lah coba itu orang perempuan. Ya. Oh, ada yang apa melotot ngeliatin saya. Bagian gua orang laki pakai kolor doang ge ya. Sama orang laki tuh ya. Mentol. Tapi bagian gitu tianya mah yang penting mah bini kita cakep. Orang. Iya. Sebab kalau bini cakep kan kitanya ke bawah ya. Bener ora? Iya, ono bini siapa sih ono cakep banget. Bininya si Jiung gitu. Iya. Ono siapa sih ono jelek banget lah itu si Sumi. Eh buset. Dong disebut-sebut apa bapak lo mau dijelek dari sononya? Mana? Itu nama kita disebut-sebut. Emang gue nyebut nama lo? Tahu. Lapan lu sama Andin. Emang di sini yang namanya Sumi. Aduh. Segala Andin bawa. Orang ada air apa ini serat banget. Per lo orang-orang nyawisin air per buat gua per. Bang jangan kasih air lebay ini mah. Lu rajin becek. Cak aja banyak yang ditanya lu, Cep. Bayaran udah kasihin belum, Cep? Aduh. Apa lo malu-maluin Bohong, banget. Saya mah datang kemari ge emang jinganan di sini banyak saudara saya. Saya mah orang mikirin bayaran datang kemari. Ora toh, ora. Ora, ya bagian yang mikirin mah panitia. Acong. Heeh. Saya mah yang penting mah saya kemari ya ongkosin deh, belikan bensin harga 3 juta mah. Iya, sebab saya kemari bawa kapal. Red kapal. Aduh, malah Saya bang bawa gerobak gitu kapal. Ini barangkali orang sini masih ada yang belum ngoh baik. Ya, itu Bang Jiung katanya bininya, bini beneran apa bukan sih? Nah, ya pasti begitu ya. Ya, ini bini saya, beneran ini bini saya. Nih, bagian begini-begini saya ini kan boleh berebut ini. Kita mah kembang desa. Kembang desa mata lu soek, Oh, gelibet kawan saya. Kembang biadur lu mah. Pusing. Kok kembang batu kan.